Góðan daginn. Ég ætla að byrja að tala 4G. Ég er Stórisson og erum frá símanum. Og Sæmundur ætla svo að segja ykkur aðeins frá Wi-Fi. Og aðeins að taka því svona fortíð, nútíð og framtíð og byrjum að sýna ykkur þetta fína mynd sem að sýnir hérna þróuna sem hefur verið í þessum farsímakerfum. Og þetta eru ekki að tala fyrstu kynslóðakerfin. Fyrstu kynslóðakerfin eins og NMT-kerfi sem að nýlega var lokað. Þarna eru í svona bláum lit annara kynslóðakerfi eins og GSM. Og svo þriðju kynslóðakerfin koma þarna í grænum lit og með fullt af tæknilegum skamstöðum. Og svo kemur eitt kerfi þarna alveg risa stórt, LTE, þetta er 4G. Og það sem jákvætt og áhugavert við það að 4G þetta er eitt staðall sem orðin ofan á í heiminum. Þannig að það miklir möguleikar í þessari tækni. Þetta náttúrulega besta farsímatækni sem hefur fundið upp og mjög öflug sem slík. En það sem kannski áhugavert að velta fyrir sér aðeins hvað þetta orðið útbreytt. Og hérna að tala farsíma tengingar í heiminum. Þetta eru raunverulega SIM-kort sem eru þá umferð því að menn eru með mismörg kort, menn getur verið með spjaldtölvur og fleiri netfrelsiskort og svo náttúrulega alls konar tæki sem eru farin að vera með SIM-kortum í til að hafa samskipti. En það sem áhugavert við þetta, í dag eru cirka 7,1 miljardur með, eða fjöldin af SIM-kortunum er cirka 7,1 miljardur. En það sem mest af ennþá í dag GSM. Og eftir nokkur ár, eða svona áallt til 2017, jafnvel 18, þá er ennþá GSM fjölmennast í heiminum. Og það sem að taka við af þessu í auknu mæli er það sem hér kallað HSPA, sem er 3,5 útgáfa af hérna, 3G, sem er eiginlega svo útgáfa sem byrjaði hérna á Íslandi. Því við byrjuðum frekar seint, byrjuðum með þessu kannski munið 2007, þá voru við fórum yfir það sem heiti 3G, hérna græna línan hérna, sem hefur eiginlega ekki alveg náð flugið eins og við sjóið. Þannig að það er það sem verður svo langvinsælast, svona upp úr 2017-18 í heiminum. Og svo er það sem að taka við, sem 4G, að það verður komið hérna upp í cirka miljard, en á tölvert í land með að ná hérna bæði 3,5 og GSM. Þannig að það er svolítið tregða í þessu, það tekur svolítið tíma að breytast. En hvað er þá 4G, hver eru tækifæri fyrir 4G í dag? Og það er þá fyrst og fremst háhraða gagnaflutningur og ferð. Þetta er jú farsíma þjónustöð og það er reyfanleikið það mobility sem að er það sem að farsíma hérna, kerfi ráða best við. Og það eru heimili með takmarkaða bandbreidd og það eru heimili sem hafa enga fastlínutengingu eða mjög lélega fastlínutengingu. Og svo er það náttúrulega það sem að komi fjarskiptaþarfi sem þarf að bregðast skjótt og vel við. Þá er þetta mjög góð leið. Svo er það náttúrulega M2M eða machine to machine og svo er það sem að var fyrirlesarinn hérna, áðan var Brian var að tala um. Internet of Things, það mun bara aukast, fleiri tæki sem fara að tala saman. En svo til dæmis þegar við megum ekki lengur að keyra bíl, það eru bara hérna, robótar sem sjáum það, þá verða svona kerfi að vera mjög öflug og megi ekki fara niður, það verður allt í gásu. Og svo er það líklega meðalupplugin á hraða í 4G, þegar við komið með sko, kerfi sem eru mjög þroskuð eins og sjáum í Bandaríkjunum á Suður-Kóreu og Norðurlöndunum, þá erum við að tala 10-20 sem er meðalupplugin. Þú getur alveg fengið meira, þú getur fengið 50, 60, 70, 80, en það er ekki eitthvað sem getur búist við að ganga af. Sama er með upphaldsraðan, hann er kannski 5-10 og þú getur séð hærri hraða, en þetta er svona kannski það sem maður sér í lestuðum kerfum það sem er orðað eitthvað að viðskiptavinum, mikið að viðskiptavinum, jafnvel. En það sem það dugar klálega ekki til, það er í svona IPTV upplýðin eins og við erum með í ljósteitunum til dæmis, það sem er að horfa kannski margar rásir í einu, ein á 4 megabitum, öðru önnur á 8 og þetta er kannski gangi bara allavega sólarhringin. Þá ertu farin að lesta svona farsímakerfi með kannski 12 megabitum, ná þess að neitt sé að gerast þannig en að gleymdast að slökkva á myndlíklum, tveimur myndlíklum. Þannig að farsímakerfi geta ekki ráðið þetta, en þau ráða náttúrulega við það að horfa á YouTube, þau ráða við að einhverju fár eru á söndurum í einu að hérna horfa á eitthvað og svo framins. Þannig að þau eru mjög góð viðbót við fastlínukerfið og náttúrulega hafa fram með fastlínukerfið að þú getur náttúrulega verið á ferðinni að horfa á sjónvarp og fleira. Og lokum akkur er ég svona á þessari skoðun að þetta kannski breytist ekkit mikið. Þá er hérna mynd sem sýnir ykkur hvernig internetflutningurinn er, skipta milli fastlínukerfa og farsímakerfa og það er svona cirka 4% sem við sjáum að farsímakerfin hafa í dag og þetta eru svona nokkurni rauntölur hérna 11 og 12. Og breytingarnar eru ekkit mjög mikla framöndan. Þetta er reyndar Vestur-Evrópa, í Asíu og annars staðar það sem eru minni fastlínutengingar, að þá sjáum við kannski hærri tölur, kannski 15-16% sem að stefnir í. Þannig að þetta er ekkit að fara að breytast stórkostlega, þannig að fastlínukerfin verða áfram þau kerfi sem bera magnið af upplýsingunum, en það sem við bætist við og eykur upplifunna bæði heima hjá þér og á ferðinni. Og þá er það Wi-Fi.
Sæl, Sæmundur heiti ég. Nú Þór ábyggilega búin að tala í 5 mínútur. En hérna, þið skulið sitja aðeins lengur því að ég ætla að segja ykkur mjög skemmtilega hluti. Það Wi-Fi-ið. Og hérna, þróunin í Wi-Fi-inu, hún miklu hraðari heldur en það sem Þór var að segja. Þar var fyrsta kynslóði 1980 cirka. En hérna hjá okkur í Wi-Fi þá fyrsta kynslóði 1997 með 2 megabitur á sekundu og þetta á svona opnu tíðnisviði sem heitir 2,4 GHz og þar eru örbylgjuofnarnir okkar til dæmis þannig að þegar þið skulið ekki vera að hissa ef þið eru með Wi-Fi heima hjá ykkur og setjuð örbylgjuofnin í gang að þá detti sambandi niður vegna þess að örbylgjuofnin hann kannski 1000 vött eða meira En hérna, Wi-Fi kannski bara 1/4 watt eða eitthvað svoleiðis. Svo kom önnur kynslóðin hérna og hún kom strax ára 1999 og það var þá 11 megabitur á sekundu og margir eru ennþá að nota þennan staðal hérna sem heitir IEEE 802.11b. Þriðja kynslóðin í Wi-Fi-inu kom 2002 og þá hljóput upp í 54 megabit á sekundu sem bara mjög þokkalegur fjarskiptarhæði ennþann dag í dag. Þið sjáum það 4G sem að Þór var að kynna hérna áðan, það kannski mestalagi 100. Fjórða kynslóðin kemur svo 2007 og það þessi svo kallega N-staðall og það hæsti mögulegi hraði 600 megabitar, pæliði því. En þá fer hann á bæði á 2,4 og 5 GHz. Fimmta kynslóðin, hún komin hjá Þór kemur hún ekki fyrir svona 2020 hún kom hérna 2012 hjá okkur í Wi-Fi-inu þá getum við fengið búnað sem að kemst alveg upp í næstu því 7000 megabit á sekund en hérna það sem til á markaðnum núna það fer kannski 1300 svo að koma annar staðall sem að upp á 60 GHz sem rosalega hátíðni En hún dregur alveg mjög stutt, kannski bara hérðan út af þessum vegg. En það líka svona svakalegur hraði. Og menn sjá þetta fyrir sér að þetta verði notað bara til að tengja saman tæki í tækjarímum og svoleiðis. Og þetta verður líka hægt að tengja sjónvarpið hjá manni heima hjá sér með þessu. Þannig að snúrurnar þær verða aðalega notaðar í hérna fyrir hérna rafmagnið. En... Þetta mynd af tíðnisviðinu sem að við notum langmest á Wi-Fi, 2400 MHz, og það eru rásirnar voðalega astnalegar. Það eru 20 MHz á breidd og eru sagðar vera 12 eða 13 talsins, sem við megum nota 12 hérna í Evrópu, en það skarast. Þannig að ef við myndum vera með 2 aðgangspunkta heima hjá okkur, sem margir þurfa að hafa, að þá borgar sig ekki að setja tíðnin á honum á nummer 1 og 2 eða 1 og 3. Þá skulið þið passa ykkur á því að setja tíðnina á númer 1 og 6 og ef þið setja þriðja á númer 11 eða 1, 7 og 12 eða 2, 6 og 11 eða 2, 6 og 12 og svo framvegis. Bara það skarist ekki. Og svo getið þið skoða stundum trublast Wi-Fi inni hjá banni frá nágrunum. Þegar þeir eru líka með Wi-Fi. Þetta mjög vinsæl tækni. Og þá getið Ef þið eru með Android farsíma, þá getið þið náði í forrit sem heitir Wi-Fi Analyzer og annað heitir Insider líka, þau eru ókeypis og með þeim getið þið séð hvaða Wi-Fi net nást heima hjá ykkur og þá reynið að setja ykkar net ekki á sömu tíðni og þau Wi-Fi net sem þið finnið. Þá fáið þið trublana lítinn flutning og hérna getið notið internetsins til fullnustu. Og þetta síðasta glæran, hún sýnir svona framtíðina, þá erum við með hérna svona beini eða aðgangspunkt og hann getur verið með jafnvel 8 loftnetum og hann getur sendt 4 strauma hérna út í sjónvarpið okkar, þannig við þurfum enga snúru, hann getur sendt 1 straum hérna út í græjurnar og annan í snjallsímann og kannski 2 strauma út í snjalltölvun okkar. Spjaldtölvuna og þetta getur Wi-Fi ráðið við allt saman í einu. Þannig að þetta að verða mjög öflug tækni sem að allir geta nýtt sér. Kæra þakkir.
Herri, ég ætla að byrja fólkum að fara ekki alveg strax því að þetta var nú bara ekkert síðasti fyrirlesturinn.